Cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. ဤစကြဝဠာကမ္ဘာဤပတ်ဝန်းကျင်မှ စကြဝဠာကမ္ဘာတစ်သောင်းရှိနတ်ဗြဟ္မာတို့သည် တရားဒေသနာပြပြကိုရွတ်ဖတ်ရာဤနေရာဌာနသို့ ညီညာဖြာဖြာလာရောက်ကြပါကုန်လော့။ ဘုရားရှင်၏နတ်ရွာနိဗ္ဗာန်ကျိုးနှစ်တန်းကို ဧကံဆက်ဆက်ပေးဝေတတ်သော တရားဒေသနာပြပြကိုနာယူလဲကြပါကုန်လော့။ Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. ညီညာဖြာဖြာစည်းဝေးရောက်လာကြကုန်သော အိုနတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့၊ ဤချိန်ခါသည်ကား သုံးခွင့်ထွတ်ထားရှင်တော်ဘုရား၏တရားဒေသနာကိုနာယူရန်ချိန်ခါဖြစ်ပါ၏။ အိုလောကစောင့်ချက်နတ်များပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကိုယ်စောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ တိုက်ခန်းစောင့်နတ်၊ ခြံစောင့်နတ်၊ လမ်းစောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ နယ်စောင့်နတ်၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဘုံမစိုး၊ ရုပ်ကဆိုး၊ အာကာသဆိုးနတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကျောင်းစောင့်နတ်၊ ကျောင်းတိုက်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာ၊ မြစ်ချောင်းစောင့်နတ်၊ ဝလာကနတ်၊ ပဇုံနတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဒသရထနတ်မင်း၊ ဝိရူလကနတ်မင်း၊ ဝိရူပက္ခနတ်မင်း၊ ဝဿောနတ်မင်းဟုဆိုအပ်သော လောကပါလနတ်မင်းကြီးလေးပါး၊ သိကြားနတ်မင်း၊ သုယမနတ်မင်းစသောနတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ နဂါးဂဠုန် ကုမ္ဘဏ် ရခိုင်များ၊ အာဠဝကဘီလူ၊ သာတာကိရဘီလူ၊ ဟေမဝတဘီလူ၊ ပါရဒသုရ၊ ဝေပစိတ္တိသုရ၊ ရာဟုသုရိစသော ဥပါဒကပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဝိဇ္ဇာဇော်ဂျီ တပသီ အစရှိသော သူတော်ကောင်းပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ အကျွန်ုပ်တို့မျိုးထဲမှာ ကွယ်လွန်သွားကြကုန်သော ဆွေအောင်၊ မျိုးအောင်၊ ဘိုးအောင်၊ ဘွားအောင်၊ ဝိမာနိကာ ပြိတ္တာပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ အိုလူအပေါင်း၊ နတ်အပေါင်း၊ ဗြဟ္မာအပေါင်း၊ ဘယ်ဘုံလေးပါးသတ္တဝါအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ တရားနာလာကြရန် ဖိတ်ခေါ်ပါ၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် ဝေနေယျများစွာ သတ္တဝါတို့ချမ်းသာဖို့ကို ရှေးရှု၍ ကောင်းမြတ်သောစိတ်စေတနာဖြင့် သတ္တဝါများစွာ ဘုရားရှင်ဟောကြားတော်မူခဲ့သည့် မဟာသမယသုတ်တရားဒေသနာကို ရွတ်ဆိုသရေစဲပါအံ့။ ကောင်းမွန်ရိုသေစွာ နာကြားကြပါကုန်လော့။ နာယူကြပါကုန်လော့။ Kevalam bhūpavandeyhi. တစ်ပါးမျိုးနွယ်တို့နှင့် မရောမယှက်သက်သက် သာကေဝင် မင်းမျိုးမင်းနွယ်ကြီးဖြစ်ကုန်သော kevalam khīṇāsaveyhi. ပုထုဇဉ်နှင့် သင်္ခါမပဲ ရဟန္တာကြီးသက်သက်ဖြစ်ကုန်သော pañcamattehi satehi bhikkhūhi. 500 တိုက်ရှိရှိကုန်သော ရဟန်းတို့သည် parivutto ထက်ဝန်းကျင်ခြံရံအပ်သော jino မဂ်ငါးပါးကို အောင်တော်မူပြီးသော tattha မြတ်စွာဘုရားသခင်သည် sakke kapilavatthusmiṃ စက္ကတိုင်း ကပိလုပြည်၌ chāyāramī ရိပ်ရည်တို့နှင့် ပြည့်စုံသည်ဖြစ်၍ နှလုံးမွေးလျော်ဝယ်ရှိသော မဟာဝနေ မဟာဝံတောကြီးတွင်၌ viharanto သီတင်းသုံးနေတော်မူလျက် samantato dasahi sahassehi cakkavāḷehi ပတ်လည်ဝန်းကျင် တစ်သောင်းကုန်သော စကြဝဠာတိုက်တို့မှ āgamma ညီညာဖြာဖြာလာကုန်ကြ၍ sannidhinnānaṃ ညီညွတ်စည်းဝေး၍နေကြကုန်သော devānaṃ နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့အား yaṃ samayaṃ အကျဉ်းမှ samayo nāma တွင်ခေါ် နတ်တို့ချစ်နှစ်သက်အပ်သောသုတ်တော်ကို adesayi အမည်နာမညွှန်းဖော်ပြခြင်းဖြင့် ဤသူ၏အမည်လာရောက်သည်ဟု မိန့်၏စကားဟောကြားတော်မူခဲ့လေပြီ။ Āyudīghakaraṃ အသက်ရှည်ခြင်းကိုပြုတတ်သော sabbasampattidāyakaṃ ခပ်သိမ်းသောစည်းစိမ်ချမ်းသာဘုံကျက်သရေကို ပြည့်စေတတ်သော varaṃ တောင်းတအပ်ကောင်းမြတ်သော suddhāvāsapabhūtehi devehi သုဒ္ဓဝါစဗြဟ္မာစရှိကုန်သော နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် paṭinanditaṃ နှစ်သက်မြတ်နိုးအပ်သော sabbarogabhayukkhātaṃ ခပ်သိမ်းသောရောဂါဘေးအန္တရာယ်တို့ကို ဖျက်ဆီးတတ်သော taṃ samayaṃ ထိုမဟာသမယနာမတွင်ခေါ် နတ်တို့ချစ်နှစ်သက်အပ်သောသုတ်တော်ကို ဟေးသူတော်ကောင်းတို့ mayaṃ ငါတို့သည် bhaṇāma ပီပြင်ပြသရွတ်ပွားသရေစဲကြပါကုန်စို့။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane. mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devatānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthā bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso samiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ samiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu, cittaṃ ujukaṃ akaṃsu, sārathīva nettāni gahetvā, indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ, indakhīlaṃ ūhacca manejā, te caranti suddhā vimalā, cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ, devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū sīhāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ, appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ, appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo, ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā, bhummā kāpilavatthavā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisassā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati, kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho taṃ pasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati, nāgānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero taṃ pasāsati, yakkhānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āguṃ vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭucca viṭuṭo saha, candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho, āguṃ pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāguṃ nāgāsā nāgā vesālā saha tacchakā, kambalassatarā āguṃ pāyāgā saha ñātibhi, yāmunā dhataraṭṭhā ca āguṃ nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjhapattā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi supaṇṇato khemamakāsi buddho. Saṇhāhi vācāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā, sannayhitvā balisenaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ, samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpoca devā paṭhavī tejo vāyo tadāgamuṃ, varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā āguṃ devā yasassino, dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū devā sahalī ca asamā ca duve yamā, candassūpanisā devā candamāguṃ purakkhatvā, Turiyatthūpanītā devā turiyamāguṃ purakkhatvā, nakkhattāni purakkhatvā āguṃ mandavalāhakā. Vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāguṃ sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino. Varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āguṃ āguṃ vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āguṃ āguṃ manopadūsikā. Athāguṃ harayo devā ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā āguṃ devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karambhā aruṇā āguṃ veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā āguṃ devā vicakkhaṇā. Sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino, thanayaṃ āga pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā. Nimmānaratino āguṃ athāguṃ paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino. Nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātigaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha. Sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati. Upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āguṃ paccekavasavattino. Tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sainde deve sabrahmake. Mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena baddhamatthu vo. Samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhosenaṃ apesayi. Pāṇinā talamāyassa saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko. Tarāso paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavatthitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ. Vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino. Modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mahāsamayasuttaṃ āroccatha yā no rakkhatu. မဟာသမယသုတ်ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāsamayasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. မဟာသမယသုတ်ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ ဖြာဖြာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāsamayasuttaṃ antarāyavīsodhanatthāya no rakkhatu. မဟာသမယသုတ် ဒေသနာတော်သည် တွင်းပန်းအန္တရာယ်အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Pucchāmi muniṃ buddhapaññaṃ tiṇṇaṃ pāraṅgataṃ parinibbutaṃ ṭhitattaṃ nikkhammagārapanussagāmi kathaṃ bhikkhu sammāto loke paribbājeyya. Sattamaṅgalasamuvatā iti bhagavā uppādasuppiṇāsalakkhaṇassa so maṅgalaṃ dosaṃ vippino sammāto loke paribbājeyya. Rāgaṃ vinayettha mānusesu devesu kāmesu cāpi bhikkhu atikkamma bhavaṃ samissādhammaṃ sammāto loke paribbājeyya. Vipattiṃ katvāna paṭisallāni kodhaṃ karaṇīyaṃ seyya bhikkhu anurodhavirodhaṃ vippino sammāto loke paribbājeyya. Hitvāna piyañca appiyañca anupādāya anissito kuhiṃsi saṃyojanayihi vippamutto sammāto loke paribbājeyya. Na so upadisu sārameti ārāṇesu vinayassantarāgaṃ so anissito aniññāṇiyo sammāto loke paribbājeyya. Vacasā manasā ca kammunā ca aviruddho sammāviritvā dhammaṃ nibbānappadāpipattayā no sammāto loke paribbājeyya. Yo vandati mandino nameyya akuddhopi na sandiyettha bhikkhu laddhā parabhojanaṃ na micche sammāto loke paribbājeyya. Lobhañca bhayañca vippahāya virato sīlabbandhanā ca bhikkhu so tiṇṇagaṭṭhagāto visaṃlo sammāto loke paribbājeyya. Sārūpaṃ attano viritvā no ca bhikkhu hiṃseyya kiñci loke yathātathiyaṃ viritvā dhammaṃ sammāto loke paribbājeyya. Yassānusayā na santi keci mūlā ca akusalāsamūhatā te so nirāso anasisāno sammāto loke paribbājeyya. Āsavakkhīṇo pīṇamāno sabbaṃ rāgabhaḍḍaṃ uppāddivato danto parinibbuto ṭhitatto sammāto loke paribbājeyya. Saddo sutvā niyamadassi vaggagatesu na vaggacārī dhīro lobhaṃ dosaṃ vineyya paṭighaṃ sammāto loke paribbājeyya. Santuddhaciṇṇo vivattacaro dhammesu vasipārago anejjo saṅkhāranirodhañāṇakusalo sammāto loke paribbājeyya. Atītesu anāgatesu cāpi kappātīto aṭṭhacca sotthippañño sabbāyatanehi vippamutto sammāto loke paribbājeyya. Iññāya balaṃ samissādhammaṃ vivattaṃ disvāna pahānamāsavānaṃ sabbuparinnaṃ parikkhayāno sammāto loke paribbājeyya. Atha hi bhagavā tatheva idaṃ yo so evaṃ vihārī danto bhikkhu sabbasaṃyojanayogavidhivato sammāto loke paribbājeyyāti. Sammāparibbājanīyasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sammāparibbājanīyasuttaṃ āroccathāya no rakkhatu. သမ္မာပရိဗ္ဗာဇနီယသုတ် ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ သမ္မာပရိဗ္ဗာဇနီယသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Sammāparivājanīyasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. သမ္မာပရိဗ္ဗာဇနီယသုတ် ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ သမ္မာပရိဗ္ဗာဇနီယသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Sammāparivājanīyasuttaṃ antarāyāvisosanatthāya no rakkhatu. သမ္မာပရိဗ္ဗာဇနီယသုတ် ဒေသနာတော်သည် တွင်းပန်းအန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ သမ္မာပရိဗ္ဗာဇနီယသုတ် ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Kathaṃ dassi kathaṃ sīlo upasanto-ti vuccati. Taṃ me Gotama pabyūhi phussito uttamaṃ naraṃ. Vītataṇho purāpera iti bhagavā pubbamattamanisito. Vimajjenupasaṅkayo tassa natthi purakkhaṇaṃ. Akodhano asantāsi avikatti akukkucco. Mandabhāni anuttaro savevācāyato muni. nirassati anāgate atītannānussati vivekā tassī phassesu diṭṭhisu sā na niyyati. Paṭilīno akuhako abhihāru amissarī appagabbho ajiguccho pisūneyyeca no yutto. Tadiyyesu anattāvīti mānī ca no yutto. Tano ca paṭipannavā na saddo na virajjati. Lābhaṃ gamayya na sikkhati alābhe ca na kuppati. Aviruddho ca taṇhāya rasesu nānugacchati. Uppikakko tarāsattho na loke miññati samaṃ. Na visesi na nissayo tassa no santi usadhā. Yassa nissayanā natthi ñatvā dhammaṃ anissito. Bhavāya vibhavāya vā taṇhā yassa na vijjati. Taṃ brūhi upasando'ti kāmesu anappakkhiṇaṃ. Khandhā tassa na vijjanti atariso vijjatikaṃ. Na tassa phuṭṭhāpasavo khiddaṃ vatthuṃ ca vijjati. Attā vāpi nirattā vā na tasmiṃ upalabbhati. Yenānaṃ vijjuṃ puthujjanā adho samaṇabrāhmaṇā. Taṃ tathā appurakkhattaṃ tasmā vāresu nessati. Vītakero amissarī na ujjesu vattate muni. Na samesu na omesu kappannesi akappiyo. Yassa loke sakaṃ natthi ajjhattā ca na sossati. Dhammesu ca na gacchati sa vessando'ti vuccati. Purāverasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Purāverasuttaṃ āroccaṭṭhāyāno rakkhatu. ပုရဝေရသုတ်ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ ပုရဝေရသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Purāverasuttaṃ maṅgalatthāyāno rakkhatu. ပုရဝေရသုတ်ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖြာဖြာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ ပုရဝေရသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Purāverasuttaṃ antarāyāvisosanatthāyāno rakkhatu. ပုရဝေရသုတ်ဒေသနာတော်သည် တွင်းပေါက်အန္တရာယ်အသွယ်သွယ်တို့ မငြိ့တွယ်အောင် အန္တရာယ်မှန်သမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ ပုရဝေရသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Kuto bahudhā kalahā vivādā paridevā sokā saha missarā ca mānātimānā sahapesunā ca kuto bahudhā te tariṃ brūhi. Piya bahudhā kalahā vivādā paridevā sokā saha missarā ca mānātimānā sahapesunā ca misserā yuttaa kalahā vivādā vivādajātesu ca pesunāni. Piyasu lokasmiṃ kuto nidānā ye cāpi lobhā vicaranti loke āsā ca niṭṭhā ca kuto nidānā ye samparāyāya narasā honti. Chandā nidānāni piyāni loke ye cāpi lobhā vicaranti loke āsā ca niṭṭhā ca ito nidānā ye samparāyāya narasā honti. Chando nu lokasmiṃ kuto nidāno vinissayā cāpi kuto bahudhā. Kodho mosa vijjinca kataṅkatā ca ye vāpi dhammā samaṇena vuttā. Sataṃ asatanti yamāhu loke tamupanissāya bhavati chando. Rūpesu disvā vibhavaṃ bhavaṃ ca vinissayaṃ kuppati jantu loke. Kodho mosa vijjinca kataṅkatā ca etepi dhammā dvayameva sante. Kataṅkati ñāṇapathāya sekkhi ñatvā buddhā samaṇena dhammā. Nāmañca rūpañca paṭicca phasso icchā nidānāni pariggahāni. Icchāya santayāna mamatā matthi rūpe vibhūte na bhūsanti phassā. Kataṃ same tassa vibhoti rūpaṃ sukhaṃ dukkhañcāpi kataṃ vibhoti. Etaṃ me pabrūhi yadā vibhoti taṃ jānīyāmāti me mano ahu. Na saññāsaññī na visaññāsaññī nopi asaññī na vibudhasaññī. Evaṃ same tassa vibhoti rūpaṃ saññānidānāhi papañca saṅkhā. Yantaṃ āpucchema ākītayino iññantaṃ pucchāma tariṃ brūhi. Ettāvatakanuvadanti heke yakkhassa suttaṃ idha paṇḍitāse. Udāhu iññampi vadanti eto. Ettāvatagāmi varāṇihi geyyagattasuttehi idha paṇḍitāti. Tesaṃ paneke samayaṃ varāṇīnupādisete kusalāvadānā. Eteca ñatvā upanissitati ñatvā muni nissiyeso vimanti. Ñatvā vimutto nāvivārāmeti bhavābhavāya na sameti dhīroti. Kaḷahavivārasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Kaḷahavivārasuttaṃ āroccathāya no rakkhatu. Kaḷahavivārasutta ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ ကလဟဝိဝါဒသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Kaḷahavivārasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. ကလဟဝိဝါဒသုတ် ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ ဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ ကလဟဝိဝါဒသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Kaḷahavivārasuttaṃ antarāyavīsodhanatthāya no rakkhatu. ကလဟဝိဝါဒသုတ် ဒေသနာတော်သည် တွင်းပအန္တရာယ် အသွဲသွဲတို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်မှန်သမျှကို ပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ ကလဟဝိဝါဒသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Sakaṃ diṭṭhipaṭipadānaṃ vikaccanānaṃ kusalavaraṇi yo evaṃ jānāti savedhi dhammaṃ idaṃ paṭiggotamakevalī-so. Evampi vikacca vivareyyanti bālo varo akusaloti cāhu. Tisso nuvāro katamo imesaṃ sabbehi me kusalavadānaṃ paracce dhammamanānujānaṃ bālo maggo hoti nihīnapañño. Sabbeva bālā sunihīnapaññā sabbevime diṭṭhipaṭipadānā sandiṭṭhiyā ceva na vevadatthā santuṭṭhapaññā kusalamuttamā. Na tesaṃ koci parihīnapañño diṭṭhihi tesampi tathā samattā. Nāvāhametaṃ tatthiyāni brūmi yamāhu bālā mithu aññamaññaṃ. Sakaṃ sakaṃ diṭṭhimāgaṃsu saccaṃ tasmā hi bāloti paraṃ dahanti. Yamāhu saccaṃ tatthiyāni eke tamāhu aññe dusaṃmusāti. Evampi vikacca vivareyyanti katamā na ekaṃ samaṇā varanti. Ekaṃ hi saccaṃ na dutiyamatti yasmiṃ pajāno vivareye pajānaṃ nānāti saccanissayaṃ ṭhunanti tasmā na ekaṃ samaṇā varanti. Katamā nu saccāni varanti nānābyavahariyāti kusalavadānā. Saccāni suttāni bahūni nānā ūrāhu te takkamanusaranti. Na heva saccāni bahūni nānā aññatra saññāya niccañci loke. Takkañca diṭṭhisu pakappayitvā saccaṃ musāti dvayadhammamāhu. Diṭṭhe sute sīlavate muteva etesu nissāya vimānadassī. Vinicceṭhatvā bhaṇḍamāno bālo varo akusaloti cāha. Yeneva bāloti paraṃ dahati tena tumhānaṃ kusaloti cāha. Seyyamadānaso kusalavadāno yaññaṃ vimāneti tadeva pāva. Atisārā diṭṭhiyā vā so samatto mānena matte paripuṇṇamānī. Seyyatheva sāmaṃ manasābhitiṭṭho diṭṭhihi sā tassa tathā samattā. Paraccehi vacasā nihīno tumo saha hoti nihīnapañño. Atha ce sayaṃ virāgo hoti dhīro na koci bālo samaṇesu atthi. Aññaṃ ito yāpi varanti dhammaṃ aparādhasuttimakevalī te. Evampi diṭṭhiyā puthūso varanti sandiṭṭhirāgena hi te viratā. Idheva suttaṃ iti vārayanti nāññesu dhammesu visuddhimāhu. Evampi diṭṭhiyā puthūso nivittā sakkāyane tattha daḷhaṃ varāṇā. Sakkāyanevāpi daḷhaṃ varāṇo kimattha bāloti paraṃ daheyya. Sayammeva so me rakkhamāveyya paraṃ varaṃ bālamasuddhidhammaṃ. Vinicceṭhatvā sayaṃ pamāya uddhaṃsu lokasmiṃ vivārameti. Hitvāna sabbāni vinicceyāni na me rakkhaṃ kuppati jantu loketi. Cūlabyūhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Cūlabyūhasuttaṃ āroccathāya no rakkhatu. ဇူလဗျူဟာသုတ် ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ သုလဗျူဟသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Sūlabyūhasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. သုလဗျူဟသုတ် ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ သုလဗျူဟသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Sūlabyūhasuttaṃ antarāyavītodanatthāya no rakkhatu. သုလဗျူဟသုတ် ဒေသနာတော်သည် တွင်းပေါက်အန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွဲအောင် အန္တရာယ်မှန်သမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ သုလဗျူဟသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ သာဓု၊ သာဓု၊ သာဓု။ Ye keci me diṭṭhipaṭipadā na idameva tissañci vivārayanti, sabbeva te nidamanvānayanti, atho pasantampi labhanti attha. Appahi etaṃ na alaṃ sammāya duve vivārassa phalāni byūmi. Etampi disvā na vivārāyetha khemavipasaṃ avivārabhūmiṃ. Yā kāci mā samudāyo purusā sabbavā etā na upeti vidvā. Anupayoso upayaṅgimeyya diṭṭhesu diṭṭhanti pakuppamāno. Sīluttamasaññamena visuddhiṃ vataṃ samādāya upaṭṭhāse. Idheva sikkhema aṭṭhassa suddhiṃ bahupanitāṃ kusalavaḍḍhanaṃ. Sasesuto sīlavatto hoti pavedati kammaṃ virājayitvā. Paccapaṭipajjayati ca suddhiṃ satthavāhino pavassaṃ grāmaṃ. Sīlabbataṃ vāpi pahāya sabbaṃ kammañca sāvicca na viccamettaṃ. Suddhiṃ asuddhini appaṭihāno virato carissanti manuggahāya. Tapupanissayajiguccitaṃ vā athavāpi diṭṭhaṃ vā sutaṃ mutaṃ vā. Uddhaṃ saramanuddhunanti avītataṇhā te bhavābhavesu. Paṭṭhiyamānassa hi chabhidhāni paveditaṃ vāpi pakappitesu. Sudupabhāto idha yassa natthi sakkena vereyya kuhiṃ va sabbe. Yamāhu dhammaṃ paramanti ekesmi vā hinanti panāhu aññe. Tisso nu vāro katamo imesaṃ sabbe vā ime kusalavaḍḍhanaṃ. Sakeñci dhammaparipūṇṇamāhu aññassa dhammaṃ pāṇahīnamāhu. Evampi vigaccheyya vivārayanti sakkaṃ sakkaṃ sammutimāhu tissaṃ. Parasacevampihiṭṭhena hīno na koci dhammesu visesi assa. Puthū hi aññassa vadanti dhammaṃ nihīnadosampi dhanaṃ varānaṃ. Saddhammappūjāpi nesaṃ tatheva yathā pasaṃsanti sakkāyanāni. Sabbeva vārā tatthiyā bhaveyyuṃ suddhī nesaṃ pacchāttameva. Nābhyamanassa paraṇīyamatti dhammesu nissayasamuggahitaṃ. Tasmā vivārāni upādivato na hi tiṭṭhato passati dhammamiññaṃ. Jānāmi passāmi tatheva etaṃ diṭṭhiyā eke passanti suddhiṃ. Adhagaccha kiñci tumbassasena atisetvā aññena vadanti suddhiṃ. Pattaṃ naro dakkhati nāmarūpaṃ disvā nava ññasati sānimeva. Kāmaṃ bahuṃ passatu appakaṃ vā na hi tena suddhiṃ kusalā vadanti. Nivesavārī na hi supinayo pakappitaṃ diṭṭhipurakkharāno. Yaṃ nissiso tattha suddaṃ varāno suddhiṃvato tattha tattha tathāto. Nābhyamano gabbhamupeti saṅkhā na diṭṭhisārena ñāṇabandhu. Ñatvā ca so samudāyo puthujja upekkhati ukkaṇṇanti maññe. Visesa khandhāni munirā loke vivārajātesu navakasārī. Santo asantesu upekkhako so anuggaho ukkaṇṇanti maññe. Pubbā dve hisvā nave akupphaṃ na saṇṇaguṇopi nivesavārī. Sāva pamutto diṭṭhigatehi dhīro na limhati loke anatthagrahi. Sa sabbadhammesu visenibhūto yaṃ kiñci diṭṭhaṃ vā sutaṃ mutaṃ vā. Sappāṇabhāro muni vippamutto na kappiyo nūparato na pattiyoti. Mahāvyūhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mahāvyūhasuttaṃ ārogyatthāya no rakkhatu. မဟာဗျူဟသုတ် ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ မဟာဗျူဟာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāvyūhasuttam maṅgalatthāya no rakkhatu. မဟာဗျူဟာသုတ် ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖြာဖြာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ မဟာဗျူဟာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāvyūhasuttam antarāyavītoddanatthāya no rakkhatu. မဟာဗျူဟာသုတ် ဒေသနာတော်သည် တွင်းဘက်အန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ပြောင်းခြင်းအကျိုးငှာ မဟာဗျူဟာသုတ် ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu. Pucchāmi taṃ ariyasābhāṇu vivekaṃ santiparihañca mahesi. Kathaṃ ṭhitvā nibbāti bhikkhu anupadīyāno lokasmiṃ kiñci mūlaṃ pāpañca saṅkhāya. Iti bhagavā mantaṃ asmīti sabbamuparunthe. Yā kāci taṇhā ajjhattaṃ tāsaṃ vineyya sarā sato dikkhe. Yaṃ kiñci dhammamabhijañña ajjhattaṃ athavā vividhaṃ, na tena dhammaṃ kuppetha, na hi sā nibbutī sataṃ vuttā. Tiyo na tena viññeyya nissayo athavāpi sarikkho, buddho nīkarūpehi na tu mānaṃ vikappayaṃ diṭṭhe. Ajjhattamevūpasame na aññāto bhikkhu santimeseyya, ajjhattaṃ upasampajja na hi attā kuto nirattā vā. Majjhe yathā samuddassa ummīno jāyati ṭhito hoti, evaṃ ṭhito anejassa uttaraṃ bhikkhu na kareyya kuhiñci paṭipadaṃ varahi bhaddante. Ākītahi vivaṭacakkhusakkhiddhammaparisayavinaya raseca nānugiccheyya, na ca mama yethā kiñci lokasmiṃ. Bhaddena yathā buddhassa paridevaṃ bhikkhu na kareyya kuhiñci, bhavañca nābhijāpeyya bheravesu ca na saṃvavereyya. Aṇṇānamatho pāṇānaṃ karaṇīyānaṃ athopi vuṭṭhānaṃ, laddhā na sannidhiṃ kayirā na ca parittasesanī alabhamāno jāye na paralolassa virame kukkucca na pamajjeyya. Aṭṭhāsanesu sayanesu appasaddesu bhikkhu vihareyya. Niṭṭhaṃ na pūrikareyya cākiriyaṃ paceyya ātāpī. Santhimāyaṃ hasaṃ khiḍḍaṃ methunaṃ vibhajeyya savibhūsaṃ. Āṭāpanaṃ supinaṃ lakkhaṇaṃ no vire athopi nakkhattaṃ. Viruḷhassa gabbhakaraṇaṃ tikissaṃ māmako na seveyya. Nindāya na pavedeyya na unnimeyya pasaṃsito bhikkhu. Lobhaṃ saha maccariyena kodhaṃ pesunayañca panuṭṭheyya. Kāyavikkeye na tiṭṭheyya upavāraṃ bhikkhu na kareyya kuhiñci. Kāme ca nābhisicceyya lābhakamyaṃ janaṃ na lāpayeyya. Na ca kaṭṭhitā siyā bhikkhu na ca vācaṃ payuttaṃ bhāseyya. Pākappiyaṃ na sikkheyya kaṭṭhaṃ viggāhikaṃ na kaṭṭheyya. Mosavacche na niyyetha sampajāno saṭhāni na kayirā. Atha jīvitena paññāya sīlabbetena nāññamatimaññe. Sutvā rucito bahuṃ vāsaṃ samaṇānaṃ vā puthujjanānaṃ. Parusena nena paṭivijjhāya na hi santo paṭisenikaronti. Etañca dhammamiññāya vasiṇhaṃ bhikkhu sarāsato dikkhe. Santīti nibbutiṃ ñatvā sāsane Gotamassa na pamajjeyya. Abhibhuyyo nābhibhūto sakkhiddhammamānītiha mattassi. Tasmā hi tassa bhagavato sāsane appamatto sarānamassamanusikkheti. Tuvaṭakasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Tuvaṭakasuttaṃ ārogyatthāya no rakkhatu. တုဝတကသုတ် ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ တုဝတကသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Tuvaṭakasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. တုဝတကသုတ် ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖြာဖြာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ တုတကသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Tuṭṭhakasuttaṃ antarāyāvisotanatthāya no rakkhatu. တုတကသုတ် ဒေသနာတော်သည် တွင်းပေါက်အန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်မှန်သမျှကို ပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ တုတကသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်များကို ရွတ်ဖတ်လျက် တရားတော်ကို ပူဇော်ပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်များကို ရွတ်ဖတ်လျက် တရားတော်ကို ပူဇော်ပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်များကို ရွတ်ဖတ်လျက် တရားတော်ကို ပူဇော်ပါကုန်၏။ ဤသို့မှန်ကန်သော ဝစီသစ္စာစကားကို ဆိုရခြင်းကြောင့် အကျွန်ုပ်တို့၏ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါ နှစ်ဌာန၊ ကျောင်းတွင်းကျောင်းပါ နှစ်ဌာန၊ လုပ်ငန်းတွင်းလုပ်ငန်းပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ အကျွန်ုပ်တို့၏ အမိအဖ ဆရာသမား ဆွေမျိုး မိတ်သင်္ကာ ဥပါဒက ဥပါဒိကာ စတုပစ္စယဒါယကာ စတုပစ္စယဒါယိကာ ဓမ္မသာဝကာ ဓမ္မသာဝိကာ သဗ္ဗဒေဝတာအားလုံးတို့၏ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါ နှစ်ဌာန၊ အိမ်တွင်းအိမ်ပါ နှစ်ဌာန၊ ဝိုင်းတွင်းဝိုင်းပါ နှစ်ဌာန၊ ကျောင်းတွင်းကျောင်းပါ နှစ်ဌာန၊ လုပ်ငန်းတွင်းလုပ်ငန်းပါ နှစ်ဌာန၊ မြို့တွင်းမြို့ပါ နှစ်ဌာနတို့၌ ဘေးရန်ခပ်သိမ်း ကင်းပျောက်ငြိမ်း၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာချမ်းသာလျက် သူတော်ကောင်းတရားတို့ကို ပွားများအားထုတ်နိုင်သူများ ဖြစ်ကြပါစေသာ။ မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် သူရဗြဟ္မာတို့ကို အမှူးထား၍ ကြွင်းမဲ့သော အားလုံးကုန်သော သတ္တဝါအပေါင်းတို့သည် ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းမှ ကင်းငြိမ်းလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒ ပြည့်ဝကြပါစေ။ ကျွန်ုပ်တို့သည် မိဘဆရာသမားများ၊ ပညာရှိသူတော်ကောင်းများ၊ အရိယာသူတော်စင်များ၊ မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် သူရဗြဟ္မာတို့ ပို့လိုအပ်သည့် မေတ္တာဓာတ်ကိုလည်း အားထားကြည်ဖြူခံယူပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်တို့၏ နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်များကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ရခြင်း ဓမ္မဒေသနာကုသိုလ် ဖိုလ်ဘာဂကို မိဘဆရာသမားများ၊ ဆွေမျိုးသားချင်းတို့အား၎င်း၊ အကျွန်ုပ်တို့ကို စောင့်သည့် ကိုယ်စောင့်နတ်နှင့်တကွ ပင့်ပိတ်သဖြင့် တရားနာလာရောက်ကြကုန်သော နတ်ပေါင်းတို့အား၎င်း၊ မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် သူရဗြဟ္မာတို့အား၎င်း၊ လောကစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သိကြားနတ်မင်း၊ မိုးနတ်မင်း၊ ယမမင်း အစရှိကုန်သော မြင်ရမမြင်ရသော သတ္တဝါများအား၎င်း၊ ဘဝသံသရာဆက်ဆက်မှ ဆွေမျိုးပေါက်ဖော်တော်စပ်ဖူးကုန်သော ဆွေဟောင်းမျိုးဟောင်း ဝိမာနိကာ ပြိတ္တာအပေါင်းတို့အား၎င်း၊ ကုသိုလ်အမျှ ပေးဝေငှပါ၏။ ကုသိုလ်အမျှ ပေးဝေငှပါ၏။ သာဓု သာဓု၍ ခေါ်ဆိုကြလျက် ကုသိုလ်အမျှ ယူကြပါကုန်လော။ အကျွန်ုပ်တို့သည်လည်း ကုသိုလ်ရှင် ကောင်းမှုရှင်သို့ ပြုလုပ်အားထုတ်ပေးဝေအပ်သော ကုသိုလ်ကောင်းမှု အဖို့ဘာဂကို ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်ကြပါကုန်၏။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Dukkhappattā ဆင်းရဲခြင်းသို့ ရောက်နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥစ္စာ အလုံးစုံလည်း ဖြစ်ကုန်သော pāṇino တ တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် niddukkhā ဆင်းရဲဒုက္ခမှ ကင်းဝေးကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhayappattā ကြောက်လန့်မအေး ဘေးနှင့်ရင်ဆိုင်တွေ့နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဟူသော အလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nibbhayā ကြောက်လန့်ကင်းကွာ ဘေးဘယမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sokappattā စိုးရိမ်ကြောင့်ကြ ဗျာပါဒသို့ရောက်၍နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဟူသော အလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nissokā ကြောင့်ကြမဲ့လျှင် စိုးရိမ်ခြင်းမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā သတ္တစေတနာ ဝေဖြာသန့်ရှင်းညစ်ကြေးကင်း၍ ထိန်လင်းကျက်သရေ ရုံစက်ငွေသို့ လက်ဝေစေကြောင်းမြတ်သော မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်တရားတော်တို့ကို ဖတ်ယိုသရဇယ်၍ မြတ်စွာဘုရားကို ပူဇော်ခြင်းဖြင့် amhehi အကျွန်ုပ်တို့သည် sabbasampattisiddhiyā လုံးစုံသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ဘုန်းကျက်သရေတို့နှင့် ပြည့်စုံစေခြင်းငှာ sambhataṃ ကောင်းစွာမပျက်စီးဘူးအပ်သော puññasampadaṃ ဖြူစင်သန့်ရှင်းကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့၏ ပြည့်စုံခြင်းကို sabbe ကြွင်းမဲ့ဟူသော အားလုံးကုန်သော devā စကြဝဠာဖြာဖြာမှ ကြွလာသောင်းသော နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Dānaṃ ပေးကမ်းစွန့်ကြဲ နည်းများမဟူ အလှူဒါနကို saddhāya ရတနာသုံးတန် ကံကံအကျိုးကို ယုံကြည်လျက် dadantu ဘဝဘောဂ တောင့်တမရှိ ပကတိဆင်ဖြူ ပေးလှူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadā နေ့ရောညပါ ဘယ်ခါမဆို sīlaṃ စာရိတ္တဝါရိတ္တ မြတ်သီလကို rakkhantu မကျိုးမပေါက်ရအောင် ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhāvanābhiratā သမထဝိပဿနာဘာဝနာ၌ ကောင်းစွာကြိုးပမ်းလျက် စည်ပင်မွေ့လျောကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Āgatā စကြဝဠာကမ္ဘာ လောကဓံအရပ်ရပ်မှ ဆိုက်ကပ်ညီညာရောက်လာကြကုန်သော devā နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် gacchantu သာဓုနုမောဒနာ ဝမ်းမြောက်စွာလျှင် နှုတ်လျာသံညီ ပြုပြီးလေပြီး မိမိတို့၏နေရာ ပျော်ဝေရာရိပ်ခန်း ဘုံဗိမာန်နန်းသို့ ကြွမြန်းတော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ Puññabhāgamīmaṃ samantaramakāritaṃ anumodantu taṃ sabbe medinī dhātu sagge. Amhehi အကျွန်ုပ်တို့သည် kāritaṃ စေတနာကိုမြူသရထူးဖြင့် ဆည်းပူးပြုလုပ်အပ်သောကို imañca puññabhāgaṃ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်တို့ကို ရွတ်ဖတ်သရဇယ်ဖြင့် မြတ်စွာဘုရား လေးစားကောက်ရွပူဇော်ခြင်းဟူသော ဤကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဆုကို၎င်း၊ iññañca puññabhāgaṃ ထိုမှတဖြာ သင့်လျော်သောအခါ၌ ကောင်းစွာပြုစုကုသိုလ်ကောင်းမှု၏အဖို့ဆုကို၎င်း၊ sabbe လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါမကြွင်း ခပ်သိမ်းလုံးစုံတို့အား samantaramaṃ အညီအမျှရကြစေငှာ ပေးဝေငှပါကုန်၏။ Sabbe လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါမကြွင်း ခပ်သိမ်းလုံးစုံတို့သည် taṃ puññabhāgaṃ အကျွန်ုပ်တို့ပေးဝေအပ်သော ထိုကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ဆုကို anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Medinī ယူဇနာ 240000 အထူရှိသော မဟာပထဝီမြေကြီးသည် amhākaṃ ကျွန်ုပ်တို့၏ saṅgike ကာလရှည်လျား မေ့လျော့ညာလည် ပျော်ကြပါစေ သက်သေအရာ၌ dhātu အေးရင်ပခက် အိုးထိန်စက်သို့ သွက်သွက်လှုပ်ခါ ထန်ဝင်သာဝဲ တည်လာရပ်တန့်ပါစေသတည်း။